Enw ni di Fron Parc a mae Catrin Ann am chwarae'r gêm. Dyn ni'n mynd i fynd ar lefel 1. Cyn, dyn ni'n mynd gorfod ffeindio'r symbolau sydd yn y canol, gweld peri sy'n matcho. Dyn pwyso nhw. Okay. Pen byw. Pen byw. Mae'n un fan hyn. Ah, bingo. Bingo. Yes. Iawn, Catrin ar lefel arall am yr chwaden. Whack. Whack, whack. Mae Catrin wedi cael un yn anghywir. Ydych yn debyg i'w chwaden, dydy? A deryn. Dyna cwac. Dyn ni wedi ffeindio chwaden. Dyn ni ar lefel arall am llygad. Llygad. Dyn ni ar lefel arall am. O, dwi'n sais. Ac wedyn. Warit, dwi'n Sy'n anodd i ffeindio. Ti'n dod? A bingo. Fwy fod edrych ffordd hyn. Bingo. Hoffi dy bingo, bingo. Dyn ni ar lefel arall, Sian, yr aderyn. Eryr. Dyna. Fyny, un o fan hyn. O, fyny. Mae Catrin ar lefel arall, Sian. Sgyn ti ddim lot i fynd. Dim yr amser dod i ben. Ia, gyn ti ryw 3 exat. 2, 1, stop. 3, Stop. Sgôr Catrin yn 5,999.